Guys, sudah dipanggil. Tadi sudah dicek sama petugas. Sudah naik ke pesawat Lord ke Barata, pintu gate 1. Padat. Guys, ya sudah duduk kita, jangan lupa pasang sabuk guys. Nanti ketemu lagi di Bandara Soekarno-Hatta Terminal 1B guys. Perhatikan tanda guys, transfer sabuk pengambilan bagasi, artinya kita ke arah sana, jangan sampai salah jalan. Itu ada tanda lagi guys, pengambilan bagasi sama pindah pesawat. Turun angka manual saja guys. Terminal 1B nggak semewah Terminal 2. Terminal 2 itu dulu bekas Garuda, apalagi yang untuk luar negeri itu sangat mewah guys. Ada persimpangan guys, kita perhatikan rambu-rambunya, pengambilan bagasi sama transfer. Nanti kita belok kanan. Lurus terus guys, lagi nggak ada tanda-tanda, kita lurus terus. Bentar lagi kita sampai tempat pelaporan untuk yang transit guys, sama yang pengambilan bagasi. Pengambilan bagasi ke kiri guys, pindah pesawat ke kanan. Karena kita belum check-in, kita check-in dulu guys, nggak perlu lapor lagi. Belok kanan, kita kembali ke kantor check-in. Setelah check-in guys, nampak sepi guys, terasa sepi sekali. Penerbangan di Soekarno-Hatta saja sepi guys. Bisa kita lihat ada kosong. Biasanya ini bejubel guys, ini sepi sekali guys. Ini tidak sampai 1/10 guys, sepi banget. Kita check-in lagi guys. Tadi kita nggak check-in di Pekanbaru. Kita check-in lagi. Check-in dulu ya guys. Hari ini penumpang jadi raja guys. Tidak ada yang timbang-timbang koper kita guys. Biasanya ditimbang guys, bayar. Hari ini nggak, karena sepi banget guys. Kita lanjut ke ruang tunggu guys. Kita cari makan dulu.
lanjut Terminal 1B. Kemarin sudah pernah saya review walaupun sepintas guys. Nah kita Terminal 1B lagi. Kita coba cari kamar mandi dulu guys. Sini rusak, kita masuk ke dalam saja. Kita lanjut lagi guys, sudah habis naik ke lantai 2. Jadi sampai di sini sudah tinggal masuk ke ruang tunggu guys. Nanti ada security check, ngecek koper semua, ya, pakai infrared, jam tangan, ikat pinggang, jaket semua dilepas, HP juga. Jadi tutorialnya udah cukup sampai di sini guys, tinggal perulangan saja. Ya, belok kiri nanti itu security check. Nanti ruang tunggu sesuai dengan yang tertulis di boarding pass. Ya, sampai jumpa lagi guys. Tutorial kita cukup sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.